Kembeq bulan Ramadan niki mulia, jamaah sekalian rahimakumullah. Setelah kita coba buka rangkum beberapa pendapat ulama, dapat kita simpulkan ada beberapa hal. Yang pertama adalah bulan niki mulia karena bulan Ramadan niki taoq teturunan seluruh kitab samawi. Mulai dari Suhuf Ibrahim, Taurat, Injil, Zabur. Termasuk pedoman panduan tiang ulun senamian niki Al-Quranul Karim niki diturunkan pada bulan Ramadan. Napi dalil? Syahru Ramadan alladzi unzila fihil Quran. Bulan Ramadan taoq teturunan Al, Inna anzalnahu fi lailatul qadr. Wa ma adraka ma lailatul. Jamaah senamian rahimakumullah. Saq kedue, saq telu, tame saq kedue, bulan Ramadan niki mulia karena tempat terjadinya Perang Badar. Perang Badar ni di dalam Al-Quran diistilahan Yaumul Furqan, hari pembeda. Nabi tiang ulun senamian dakwah leq Mekah niki kurang lebih sekitar 13 tahun. Berat ujian beliau, selapuq dengan tolak, selapuq dengan gedekan, dan pada akhirnya Nabi jaq temati. Perintah terus hijrah ke Madinah Al. Selama 13 tahun, Nabi tiang ulun senamian niki ngalah. Macem tan tezolimi, macem tan teapiq, ngalah tekapek siq kain onte, macem tan teapiq. Ngalah. Tapi makna niki jamaah pelajaran bahwa agama niki jangan sampai masuk atas dasar pertumpahan darah. Agama niki teterima atas dasar keyakinan dan keikhlasan. Nabi terus mengalah sampai pada akhirnya beliau hijrah ke Madinah. Setelah sampai di Madinah, malik mele teganggu. Nggih. Wah ngalah, bilin dese gubuk gempeng siq beliau, malik mele teganggu, kemudian araq perintah ayat, perintah perang. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumul qital. Hai dengan-dengan beriman, tewajibang, tefarduang pade beperang. Dasar nikilah jamaah senamian, Nabi ngalah berubah jari bani. Araq perintah nani sahabat jari wani, bani. Nggih. Tambah lagi ada khutmun nubuwah. Tawajjah haitsu syi'ta fa innaka mansurun. Lawan berembe entan mele jaq tetulung. Niki araq stempel kenabian, Allahu wahdah la syarika lah. Tawajjah fa innaka haitsu syi'ta fa innaka mansur. Hadapi berembe entan mele, maka sesungguhnya engkau akan ditolong. Nah, terjadilah Perang Badar, ya, nggih. Badar niki araq sopoq taoq, taoq, taoq. Mun pelungguh sami bayangan, saq aran Mekah niki kan 90% kote niki padang pasir. Berperang dalam kondisi puase. Musuh ndeq seimbang. 1000 lawan 312. Nggih. Dalam kondisi puasa, ada satu riwayat tanggal 17 Ramadan terjadilah Perang Badar. Walaupun demikian, jamaah senamian, alhamdulillah, Nabi tiang ulun senamian dan para sahabat mendapatkan kemenangan. Menang. Timaq jaq lawan 1000. Nabi dait sahabat araq 313. Kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan katsiratan biidznillah. Lueq golongan saq lueq bau kalah siq golongan sekediq atas dasar izin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya pun ndeq tekanggo pesimis jamaah, ndeq tekanggo putus asa dengan rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala, dakan sekediq kancet istiqomah. Nggih. Dakan sekediq kancet istiqomah. Karena apa? Al istiqomah khairun min alfi karomah. Istiqomah niki lebih baik dari orang yang 1000 kekeramat. Dengan saq istiqomah disiplin niki, sekediq kancen laguq lueq taon jari. Niki lebih utama ketimbang lueq laguq ndaraq taon. Niki jari ayat peristiwa Perang Badar niki jari motivasi tiang pelungguh senamian, sekediq laguq berkualitas, sekediq laguq menang. Saq paling solah, saq lueq berkualitas. Laguq lamun sekediq kancet, tetep istiqomah. Nggih. Niki dalil tiang pelungguh senamian bahwa saq golongan kediq niki mampu mengalahkan golongan saq kediq. Atas dasar napi? Biidznillah, atas izin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena beliaulah Allah yang bisa menggerakkan, bisa merubah segala sesuatu. Lamun wah kun fayakun, jari-jari, berkembang, berkembang. Cuma masing-masing perjuangan masih ada ujian, mesti ada rintangan. Ini jaq ukuran tiang pelungguh senamian saq kecik-kecik barang niki nggih. Ukuran Nabi doang tuji jamaah nggih. Sampai milih tematiq. Pelungguh senamian ndeq araq dengan saq milih mati temu tak ngaji kan. Dakwah niki. Nabi niki milih tematiq tu tombah secara kasar niki kan, dengan tempat kelahiran beliau Makkah Al-Mukarramah. Sampai pendikan beliau, "Laula anni ukhrijtu min Makkata ma kharajtu." Ande ndeq tesogolan dengan Mekah, ndeq kesaq sogolan. Sengaq bumi Allah adalah bumi saq siq paling kangen pendikan, nah. Tapi karena kondisi saat niki beliau menjaga bahwa jangan sampai agama niki menang karena pertumpahan darah. Nah, niki jari hikmah tiang pelungguh senamian jamaah, nikilah tebait contoh siq ulama-ulama pelungguh sami niki, wabil khusus ulama yang ada di Nusantara, di Indonesia niki, dakwah yang kita lakukan adalah dakwah yang tanpa ada pertumpahan darah. Mbe lengan bait pelajaran waktu Nabi di Mekah berdakwah, kemudian beliau hijrah. Beliau mengalah. Dan alhamdulillah, dakwah seperti nikilah yang menjadikan kita kuat. Karena apa? Agama tiang pelungguh niki sampun masuk di lingkungan adat masyarakat tiang pelungguh senamian. Ditambah lagi agama niki lueq balen nggih. Araq balen leq Nahdlatul Ulama, araq balen leq Nahdlatul Wathon, araq balen leq Muhammadiyah, araq balen leq Abu-Abu. Abu-Abu niki ndeq naraq anu niki dengan. Wah, aku jaq ndeq organisasi-organisasi onin. Silaq besaq kayun, nggih. Biase lamun ndeq naraq balen niki jelap nanu. Tim putih terunguq lamun ndaraq balen. Ini ni berkembang lamun ndaraq balen. Napi-napi lamun ndaraq balen niki nini pedas rue. Nggih. Alhamdulillah pelungguh sami niki bergabung ngiring leq rumah besar Jam'iyah Nahdlatul Ulama, ngiring para alim ulama. Jamaah senamian rahimakumullah. Saq kedue, bulan Ramadan niki mulie karena ie taun tebukaq kota Mekah. Sekitar 10 tahun Mekah niki jamaah senamian Ndeq tebeng tame Nabi malik. Nyobaq Nabi niki umroh taun 6 Hijriah. Anjak bale langgaq bekangen nah sai-sai. Pelungguh sami niki mbe taoq lahir niki mesti kangen jamaah nggih. Mbe-mbe lain mesti kangen. Mun araq keluarge saq merantau jok Malaysia, mun lupaq bale niki ndeq sadu, mesti nengen taun lahir niki. Nggih. Iye wah memang tabiat niki jamaah nggih. Rate-rate tiang pelungguh samian niki hubbul waton. Bekangen leq tanah air. Timaq jaq kurang aiq leq bale. Timaq jaq kurang kakenan kon tetep bekangen leq gubuk gempeng tiang pelungguh. Nggih. Maka iye basen Hadratus Syekh, hubbul waton minal, bekangen leq tanah air niki bagian dari ciri-ciri dengan saq beriman. Napi dalil nah hadis niki? Nabi, "Innaki la khairi hardillahi." Sesungguhnya engkau adalah bumi saq paling solah, paling siq kangen. Kalau Nabi doang bekangen leq tanah air, apalagi tiang pelungguh senamian bangsa Indonesia, lueq rezeki, lueq tanah, lueq solah, ketetanetan solah, angin solah, nggih. Pasti tiang pelungguh senamian niki bekangen leq tanah air tiang pelungguh senamian. Jamaah senamian rahimakumullah. Nah, niki Fathul Mekah dibuka pada bulan Ramadan. Nabi lumbar umroh taun keenem, ndeq tebeng tame jamaah. Nggih, iye. Ngalah malik Nabi, inan perjanjian, aran perjanjian Hudaybiyah. Perjanjian Hudaybiyah niki, iye kalah doang Nabi, die doang mele menang. Tao ngalah Nabi. Itulah jamaah. So, Nabi mentelah leq sopoq taoq aran Hudaybiyah. Nggih. Kemudian saat niki jamaah senamian, para sahabat melen munggah sembahyang daraq aiq. Sugullah aiq lengan ranggo timen Nabi. Uduq. Sugul mukjizat saat niki bahwa lengan ranggo jari imen Nabi niki sugul aiq. Sahabat uduq lengan. Nah, niki taun keenem niki tulak malik Nabi. Malik kan qadha taun kepituq. Qadha, lumbar malik qadha umroh. Iye ampun araq aran istilah haji muhsar. Nggih. Iye niki jadi dalil araq dewat haji kodeq jamaah nggih. HK istilah niki. Umroh niki HK, haji kecil. Nggih. Araq beketuan separuh kanggo tepung putih lamun umroh, lamun miaq kan silaq. Tapi tiang istilah HK aran tiang ni. Tapi HK haji kecil. Nggih. Silaq niki, nggih, lamun maiq anu, nggih. Nah, niki jamaah senamian, iye ampun araq istilah haji umroh muhsar. Nggih, "Fa in uhsirtum famastaysara minal hadi." Sai-sai terhalang tame Mekah, umroh maupun haji, kanggo teganti siq sembelihan onte atau sampi atau bembeq atau teganti haji onte niki siq napi saq bon teganti leq taun terhalang niki. Ye ampun tiang pelungguh senamian, lamun haji atau umroh perlu pasang niat due. Niat umroh dait niat umroh muhsar. Apalagi zaman mangkin situasi ndeqman menentu. Napi niat haji niki due atau umroh? Nawaitul umrata wa ahramtu biha, labbaik Allahumma labbaik. Niki due niat, due niat care Imam Syafi'i, niat care Imam Abu Hanifah. Lamun Imam Abu Hanifah niki cukup niat labbaik Allahumma umratan, labbaik Allahumma hajjah. Lamun Imam Syafi'i, Nawaitul umrata wa ahramtu biha. Tomboq siq labbaik Allahumma. Lamun haji, nawaitul hajja wa ahramtu bihi, labbaik Allahumma hajja. Niki niat pertama. Niat kedua, niat muhsar. Allahumma in habastani habisun, famahilli. Allahumma in habastani habisun, famahalli. Ya Allah, lamun terhalang tame jok Mekah, leq taoq terhalang niki taoq tahallul. Nggih. Tecukur umrah. Tiang araq tundang pertemuan leq Hotel Sami. Tundang membahas kaitan dengan cara manasik haji dan umroh ketika masa pandemi. Suruq teniki coba rumusan model haji, boyaqan pendapat saq lemah doang kadu, Tuan Guru. Sampai saq daif-daif doang teboyaq. Iya, tan bekadu pendapat-pendapat daif no. Ya, kena doang. Ternyata ulama niki unik. Timaq anjaq daif pendapat tetep tebukuang. Sehingga pada saat tertentu tekadun barang saq daif niki, adit saq selamet. Nggih. Yang kumpul niki dari beberapa pesantren, dari NU, dari NW, dari Muhammadiyah, untuk membahas kaitan dengan masa haji dalam kondisi pandemi. Be contoh jamaah, lamun pelungguh sami lumbar umrah atau haji, ndeq tekanggo ngoneq lalo transit. Kok napi aran? Tecek karantina 4 jelo deriki. Pastian tame ndeq penyakit no pendeq. Oh, mau ketiang jaq bedet ke Syekh Saudi niki jaq tegur. Takut lalo siq anu, pebuk corona niki, yakin ya Mekah niki ndeq bau tame barang anu niki ke. Dajjal dah ndeq bau tame. Niki. Tekarantina. Lamun pelungguh sami lumbar haji atau umroh, begitu leq atas pesawat terkadang tebimbing siq pembimbing dikit-dikit taoq niat. Bait garis lurus antara Yaman, Yulamlam. Atau sebagian ulama pendapat yang kurang kuat, tebait leq Jeddah dengan jarak masafatul qasr lebih dengan 80 kilo. Dengan tebait niat. Setelah niat, ndeq bau ngoneq lalo jamaah. Langsung Mekah laguq mangkin peraturan pemerintah harus karantina 4 jelo. Ye teboyaqan pendapat ulama. Ternyata pendapat ulama saq doif-doif aja kadu. Saq lemah-lemah. Nah, ye taoq penting jamaah, kajian ulama niki saq ndeq kuat, saq kuat tetulis. Pada saat tertentu, manusia ni macam-macam kondisi. Nggih? Macam-macam kondisi. Contoh jamaah nggih. Saq ndeq kanggo tegaweq dalam normal niki. Dengan nine mame tikah diriq. Tikah? Oh, sampun nah coba-coba leq peraye niki tegoroq. Dia tikah-tikah diriq. Laguq tetulis siq ulama niki. Piran taun tekadu umpame taek pesawat, kesamplah kance nine mame dengan due, tuh, taun leq tengah gawah dengan laut. Dengan due kesamplah umpame selamet niki jamaah. Nine mame, nine lime, mame sekeq umpame. Buat puruk ni laun ngoneq saling ingat, saling ngoneq. Zine teboyaq wali mbe taoq. Kanggo tikah diriq niki. Tetulis niki jamaah. Laguq sampun nah coba-coba lah milem jok Dompu tiang kesamplah niki. Tetulis. Imam beleq bependapat niki, imam beleq bependapat. Ya ampun, kene araq kanggo tikah diriq, araq kadu tahkim, araq kadu wali hakim, araq kadu wali nasab. Wali nasab, wali hakim, wali tahkim, wali darurat. Nah, niki. Pendapat ulama niki ndeq teteteh, oh, ning kanggo dalam kondisi tertentu ini, barang. Ternyata mangkin, nggih, Kondisi haji di tebing tame leq Mekah, lamun ndeq karantina 4 jelo. Beniat niki jaman niki ngono, niki langsung tawaf kudum, kemudian langsung ye jadi rukun umroh, langsung tahallul. Bagi jamaah jaq mele kadu tamattu, ndeq langsung becukur. Antih le, lamun kadu napi ifrad, ndeq becukur niki. Tetep pakaian ihram. Nah, niki kondisi-kondisi barang nikilah yang buat perlu. Napi aran pendapat. Ternyata mangkin ie teboyaq pendapat ulama saq lemah. Termasuk Tuan Guru. Kan setiap tame negare hotel harus semprot timen. Haji niki ning ganggu wangi-wangian. Boyaq pendapat saq dia kena gangguan. Sekali semprot timen malik, wangi ngambun niki kan. Semprot hand sanitizer niki. Nah, niki oleh karena niki, saran ulama perlu niat muhsor. Niat muhsor niki due pendapat, lamun ndeq ka beniat kene bila damin, kene dam. Lamun beniat bila damin bahasa Habib Zain niki, ndeq kene dam. Allahumma mahilli haitsu habastani habisun fa mahilli. Jika saya terhalang di satu tempat, maka di tempat nikilah saya tahallul tanpa dam. Jadi tu haji niki tanpa ibadah, jamaah. Umpame tame Mekah, julat mobil. Perjalanan Mekah Madinah niki kan lueq terjadi niki, jamaah. Jelo niki ndeq mauq ukup umpame atau sakit, niat muhsor. Niat. Nah, niki kaitan dengan kondisi Mekah saat niki dan kondisi Mekah. Pembahasan baruq niki nggih kaitan dengan Fathul Mekah. Napi tiang pelungguh senamian ndeq tebeng tame ojok Mekah. Tanggal taun 6 lumbar umroh ndeq tebeng tame, taun kepituq baruq bau tame. Nah, dibukanya kota Mekah niki pada tanggal 10 pada bulan Ramadan. Turun ayat, "Idza jaa nasrullahi wal fath, wa ra'aitan nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja, fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir innahu kana tawwab." Bukaan kota Mekah, napi pendike Nabi, sai tame Ka'bah aman, sai tame bale aman. Niki Mekah niki dibuka di ketika bulan Ramadan. Jamaah senamian rahimakumullah. Saq ketelu, Ramadan niki mulia karena tempat turunnya Lailatul Qadar niki, jamaah, sopoq malam 1000 bulan kualitas kelipetan pahale, jamaah. Selain Lailatul Qadar, ibadah fardu balesan 70 fardu kualitas. Sembahyang sunnah berubah jadi sembahyang fardu. Pahale tebeng di bulan Ramadan niki. Besedekah jok dengan puase, pade pahale baraq dengan puase. Oke. Oleh karena niki, jamaah senamian rahimakumullah, puase niki mudah-mudahan meningkatkan kualitas ibadah tiang pelungguh senamian, wabil khusus kaitan dengan bacaan Al-Quranul. Jamaah senamian rahimakumullah, nikilah beberapa hal yang menyebabkan bulan Ramadan niki